Спорты галуан Олимп-ы абон фыццаг ерыстӕ байгом сты аивадон гимнастикӕйӕ Федерацийы Кубокыл. Ерыстӕ хайад исы 45 спортсменкӕ аивадон гимнастикӕйӕ ӕмӕ фондз командӕ та эстетикон гимнастикӕйӕ. В этом году я решила внести в календарный план эти соревнования, потому что, ну, я думаю, что мы созрели уже и выросли до того уровня, чтобы мы могли проводить соревнования такого масштаба, так скажем. Предполагалось участие многих команд, но учитывая то, что у нас очень плотный соревновательный график был выездной, мы не успели провести соревнования раньше. Спортивон бӕрӕгбонмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты цӕгатирыстойнаг спортсменкӕтӕ дӕр. Сӕ командӕйы сконды ис 10 адӕймаджы. Дыууӕ бон дӕргъы уыдон ӕвдисдзысты сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ ерыс кӕндзысты спорты ацы хуызы. Всего участниц 45 в соревновательной программе участвуют. Соревнования у нас получаются еще и итоговые. Мы показали то, что мы наработали за год. И, ну, мы отмечаем, что уровень развития художественной гимнастики вырос. Упражнения стали намного сложнее, и дети выполняют уже по несколько упражнений с предметами, чего раньше не было, и это очень приятно. Но это наш коллективный труд, совместный труд, и я, как президент федерации, хочу отметить рост уровня подготовки наших гимнасток. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Земӕ банысан кодта, ахӕм масштабон ерыстӕ ауадзын рагӕй кӕй фӕнд кодта ӕмӕ йын ныр бантыст. Федерацийы президент ма банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, ерыстӕ кӕй суыдзысты ӕрвылазон. Косты Зӕринӕ, Косты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».